Хаҥалас улууһугар быйыл сайын тыа хаһаайыстыбатын салаатыгар оҕуруот аһын хото үүннэрдилэр. Маныаха сүрүн кыһалҕалара харайыы буолар. Сиһилии Иван Уйгуров кэпсиир. Бэрт сотору хомуур үлэтэ саҕаланыа. Сылын ахсын улууспутугар биир сүрүн кыһалҕаннан оҕуруот аһын харайыы батарыы боппуруоһа күүскэ турар. Билиҥҥи туругунан улууспутугар түөрт бааһынай хаһаайыстыба оҕуруот аһын харайар ыскылааттары тутта сылдьаллар. Уонлаабы били сирэннэр хранилище туппуппут. Онтуйбутун алдьатан кэбиһэн, онтон былырыын аттача материал ыламмыт. Быйыл ааскытта хаалаатыбыт. 200 биэн тонна киирэр. Онтон үбүлээһиммит диэн оттон бэйэбит кыахпытынан атыылаһан былырыыҥҥаттан иккис сылбытын. Быйыл да ол кыпчыттараммыт материалбыт кыратык тиийбэт онуттан хаччы булан атыылаһыахтаахпыт. То быйыл үлэҕэ кэлэрбит киһи диэн. Күһүн хомуур кэнниттэн уу суола сабылыннаҕына кыһалҕа элбиир. Ааспыт сылларга быйаҥнаах үүнүү кыайан атыыга барбатах түгэннэрэ эмиэ бааллара. Бу овощехранилище деревянного каркасного типа диэн. Буруус маһынан тутаммаан оттон истиэнэтэ үрдэ базальт. Уопсай иэнэ тоҕус даҕаны 11 метрэ устата. Үрдүгэ үс аҥаар метр курдук. Биһи хаһаайыстыба бэйэбит инициативабытынан туттубут, онтон материал өттүнэн улуус администрацията базальт биэрэн көмөлөстүлэр манна. Уопсайынан батарыыбыт өттө боппуруоһа биһиэхэ ыарахан хас сыл аайы. Оны өйдөөммүт оттон бу миэстэтигэр Покровскай куоракка быйыл тутуннубут. Уонна оттон Хоточчу эмиэ биир бачча хранилищелаахпыт. Балаһыанньаттан тахсар туһуттан тутуу материалын бэйэ кыаҕынан булунан, күнү-дьылы аахсыбакка сыралаахтык үлэлэһэллэр. Бастакы Дьөппөн олохтооҕо Владимир Егоров отун үлэтин түмүктээн ыскылаат тутта сылдьар. Умайа албыты былырыын туохха чаҕылхаҥҥа ону ити көтүрэн баран хранилище наада диэммин ити иккиһин хос туттум дии баатым турбанна. Тула сендвич гына үрдүн былаана базальтына хабыам диэн мин ити тутуннум. Быйыл киириэм диэн мин ити хайыһатын бүтэриэм. Бу үлэлэргэ тутуу материалларыгар ороскуоттарын толунууга Олег Валерьевич Иринеев салайааччылаах улуус тыатын хаһаайыстыбатын департамена көмүгэр сөптөөх көмөнү оҥорор. Уйбаан Уйгуров, Александр Ярков, Саха телевидениетэ, Хаҥалас улууһа.